Bore da, a chroeso cynnes iawn i chi. Mae'r oedfa'n dod o Gapel y Ffynnon, a dwi'n ddiolchgar iawn am bob un sydd wedi cyfrannu at yr oedfa yma bore yma. Wrth ddeud bod yr oedfa yma'n dod o Gapel y Ffynnon, wel, mae'n amlwg tydi o ddim, a dyn ni fel aelodau yn edrych ymlaen yn arw at gyfarfod ein gilydd unwaith eto mewn adeilad i gyd addoli. Ond mor hyfryd ydyw cyd-ddoli mewn adeilad, boed hynny mewn adeilad capel neu ryw adeilad arall, nid bod mewn adeilad sy'n ysgogi ein helddoliad ni o Dduw, nag e. Pan oedd Iesu'n siarad efo gwraig yn ymyl Ffynnon Ddŵr, gofynnodd hi gwestiwn am ble dyle rhywun fynd i addoli. Yn Efengyl Ioan, pennod 4, dyma'r wraig yma, a dyn ni ddim yn gwybod beth oedd ei henw hi, ond ei bod hi'n hanu o ardal Samaria. Mae hi'n gofyn cwestiwn i'r Iesu. A mae hi'n deud hyn: Syr, rwy'n gweld y fod ti'n broffwyd, yr oedd ein hynafiaid yn addoli ar y mynydd hwn. Ond yr ydych chi'r Iddewon yn dweud mai yn Jerusalem mae'r man y dylid addoli. A dyma rhan o ateb Iesu. Mae amser yn dod pan fydd gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd, oherwydd rhai felly y mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Ysbryd yw Duw, a rhaid yw addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Felly, dwywaith mewn chydig o frawddegau, mae'r Iesu'n pwysleisio nid lleoliad yr addoli sy'n bwysig, nid i ba gapel dych chi neu fi yn mynd, ond yn hytrach o ba fath galon y daw'r addoliad. Beth yw natur neu ansawdd ein haddoliad ni? Beth sydd yn hysgogi gwir addoliad, yr addoliad y mae Duw yn gofyn amdano? Wel, gall yr emyn gyntaf dyn ni am ei ganu efo'n gilydd fod y help i ni. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Pryd wnaethoch chi fyfyrio a meddwl am fawredd cariad Duw? Allwch chi fesur o? Mae'r emyn yn dweud, ni ellir byth ei fesur. Beth sy'n gwneud cariad Duw mor fawr, fel nad oes posib i fesur o? Beth mae Duw wedi wneud? Mae'r emyn yn parhau. Fe roddodd ei fab yn iawn i achub wael bechadur. Beth yw'r gair iawn yma? Beth yw ystyr y gair? Ystyr y gair iawn yw bod Duw wedi rhoi Iesu Grist i farw dros ein pechodau ni, oherwydd ein bod yn bechaduriaid gwael ac angen ein hachub. Trwy dderbyn maddeuant Duw trwy ffydd, a gallwn ni ddod efo calon gywir, a chalon sydd yn cael ei ysgogi i addoli Duw mewn ysbryd a gwirionedd. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb a thirnod maint ei bwy, pan guddio Duw y Tad.
yn Iesu Grist, ei groesau at gyfodiad. Diolch a mwy am brofi ras, am fi ni yw'n ond dymau ro, ni wneith yn ddim i heifi, ei abeth ef am grynodd. Diolch a mwy am brofi ras, am fi ni yw'n ond dymau ro, ni wneith yn ddim i heiddi, ei abeth ef am grynodd. Da ni newydd ganu, ymffrostio wnaeth yn Iesu Grist ei groes a'i atgyfodiad. Ymffrostio yn Iesu Grist yw be mae'r Cristion yn ei wneud, oherwydd yn Iesu gawn ni gibolwg o gariad rhyfeddol Duw tuag ato ni. Credu a charu'r Iesu o waelod calon, dyma'r beth sy'n ysgogi gwir addoliad. Da ni am droi rwan at y Beibl, gair Duw, ac at lythyr nath Paul sgrifennu at Gristnogion Philippi. Mi fydd Bethan yn darllen pennod 3 o Philippiaid o adnod 12 ymlaen at ddiwedd y bennod. Ond yn yr 11 adnod cyntaf o'r bennod yma, mae Paul yn dweud y bysa fo'n gallu ymffrostio yn ei gefndir, ei addysg a'i frwdfrydedd dros y grefydd Iddewig. Ond mae e'n deud bod dod i adnabod Crist yn llawer iawn gwell nag unrhyw beth arall. Mae pob peth arall, meddai Paul, yn sbwriel, yn ddiwerth hollol o gymharu a dod i adnabod Crist. A thrwy adnabod Crist, meddai Paul, mae e'n deud bod e'n edrych ymlaen at fywyd ar ôl marwolaeth ym mhresenoldeb Duw. Philippiaid 3 adnod 12. Nid fy mod eisoes wedi cael hyn, neu fy mod eisoes yn berffaith, ond yr yf yn prysuro ymlaen mwyn meddiannu'r peth hwnnw cefais unau ei fwyn fy meddiannu gan Grist Iesu. Gyfeillion, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei feddiannu, ond un peth, gan anghofio'r hyn sydd ar tu cefn, ac ymestyn yn daer at yr hyn sydd ar tu blaen. Yr wyf yn cyflymu at y nod i ennill y wobr y mae Duw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Pob un ohonom felly sydd ymhlith yr rhai aeddfed, dyma sut y dylai feddwl. Ond os ydych o wahanol feddwl am rhywbeth, fe ddatguddio Duw hyn hefyd i chi. Ond gadewch yn ei ymddwyn yn unol ar safon yr ydym wedi ei chyrraedd. Byddwch yn gyd efelychwyr ohono fi, gyfeillion, a daliwch sylw ar y rhai sy'n byw yn ôl ar y siampl sydd gennych ynom ni. Oherwydd mae llawer o'r yn fynych wedi sôn wrthych amdanynt, ac o'r yn sôn eto nawr gan wylo, sydd o ran ei ffordd o fyw yn elynion croes Crist. Distriw yw ei diwedd, a bawl yw ei Duw, ac yn ei cywilydd y mae y gogoniant. Pobolau bryd ar bethau daearol ydynt. Oherwydd yn y nefoedd y mae'n dinosyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd yr ydym yn disgwyl gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Bydd ef yn gweddnewid ein corff isel wael ni, ac yn ei wneud yn unffurf ei gorff gogoneddus ef, trwy'r nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn pob peth dan ei awdurdod. Da ni am ddod at Dduw mewn gweddion. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch i ti nawr am y gair, am dy eiriau i ni yn y Beibl. A trwy help dysgu di, da ni'n gallu dod i ddeall pa fath yw wyt ti, yn fawr dy gariad, yn fawr dy drigaredd,
yn gwbl gyfiawn, yn gwbl sanctaidd. Wyt ti'n Dduw rhyfeddol. A trwy'r gair hefyd, dyn ni'n dod i ddeall rhywbeth amdano ni yn hunain. Dyn ni'n bobl sydd wedi crwydro oddi wrth i ti. Dyn ni'n bobl sydd wedi syrthio yn fyr o'r safonau wyt ti yn gofyn i ni i gyrraedd atyn nhw. Dyn ni'n bobl sydd ddim yn naturiol yn meddwl amdana ti o Dduw. Ond eto y bore yma, dyn ni'n cael cyfle trwy ddarllen y gair, trwy glywed air di'n cael ei esbonio i ni, bod na modd i ni ddod yn ôl at y ti, bod na modd i ni ddod i berthynas agos efo ti, a bod hynny yn digwydd wrth i ni gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, dyn ni'n gweddio arna ti y bore yma, i ti trwy'r ysbryd glân, i agor y gair i ni gael deall mwy am yr arglwydd Iesu Grist, a mwy na deall, dod i gredu, dod i ymddiried, dod i ymffrostio yn yr arglwydd Iesu Grist. Nid i ymffrostio yn ein gallu ein hunain, neu'n cyfiawnder ni ein hunain, ond ymffrostio yn yr arglwydd Iesu Grist, sydd wedi caru ni gymaint. Felly o Dduw ein Tad, glyw ein gweddi ni, ac ateb ni os gweled i fod yn dda. Dyn ni'n byw mewn amseroedd digon rhyfedd, a dyn ni'n parhau i ddiolch i ti am pobl sydd yn ein gwasanaethu ni ac yn helpu ni yn y gymuned yma. Pobl o fewn yr NHS, y doctoried, y nyrsys, a'r pobl sy'n gofalu mewn cartrefi, hen bobl. O Dduw ein Tad, mae'n diolch ni yn fawr iddyn nhw. Dyn ni hefyd yn ymwybodol bod na galedu, bod na dristwch wrth i pobl gwahanol profi colled. A dyn ni'n gweddio arglwydd am dy ymgeledd di iddyn nhw, i ti fod yn agos atyn nhw, os gweled i fod yn dda. Dyn ni yn gweddio fel wyt ti'n gofyn i ni wneud yn dy air, gweddio dros llywodraeth, nid yn unig yn San Steffan, ond yng Nghymru yma, iddyn nhw weithredu mewn doethineb, wrth iddyn nhw gysidro yr angen i ddeffro'r economi fel petai, bod angen bod yn ofalus a diogelu ni fel pobl rhag ymledu yr feirws yma ymhellach. Felly dyro doethineb i'n harweinwyr os gweled i fod yna. A helpa ni hefyd i fod yn gyfrifol fel pobl. Mae'n bosib ein bod ni yn gallu mynd dros ben llestri wrth dod allan o'r cloi yma a gwneud pethau sydd ddim yn ddiogel. Gadael ni arglwydd dilyn doethineb y llywodraeth a fod yn ddoeth yn ein ymarweddiad ni hefyd. Ein bod ni arglwydd yn gweithredu yn gyfrifol a chofio am eraill sydd yn ein cymunedau ni. O Dduw, felly, dyn ni'n troi ein golwg arna ti unwaith eto, ac yn peri trwy'r anhawsterau hyn, bod ni'n deall pa mor frau ydyn ni fel ddynoliaeth, pa mor fyr ydy'n bywydau ni, ond eto arglwydd gallwn ni ddod ata ti a phrofi
dy gymorth di hyd yn oed mewn sefyllfaoedd anodd fel hyn. Felly arwydd ni'n cyflwyno nawr ein hunain i ti yn yr oedfa yma, i ti siarad efo ni os gweled i fod yn dda. Trwy dy air, trwy Rhodri fydd yn pregethu, a bod ni arglwydd yn derbyn dy fendith di. Clyw nawr ein gweddi, derbyn ein diolch, yn haeddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Un o'r pethau sy'n codi yng nghalon i a dod â gwen i'n ngwynebu yw gweld plant y capel yn morio canu gyda'i gilydd. Mae stori plant yn un o highlights gwasanaeth bore Capel y Ffynnon. Rhaid fi fod yn ofalus wrth ddeud hynny wrth gwrs, un o highlights gwasanaeth bore. Felly draw at Ffion am stori'r plant, a wedyn can gan y plant, gobeithio. Bore da. Dwi eisiau deitha chi bod fi wedi bod mewn lle peryg iawn bore yma i ffeindio rhywbeth i ddefnyddio ar gyfer ysgol. Dwi wedi bod yn llofft Lydia. Di llofft Lydia ddim yn le saff iawn rhan fwyaf o'r amser, oherwydd bod na Lego ar hyd y llawr. Ac os da chi wedi fewn beryg iawn i chi fethu cerdded ond dipyn bach os da chi sefyll ar y penna nhw. Iawn. O'n i eisiau ffeindio hwn. Lego bach, bochdew bach di hwn. I fynd efo'r o'n i'n mynd i afl yn yr un go iawn sy'n llofft Lydia. Hwn o'n i fodlon gafel yn. Bochdew bach Lego. Dwi eisiau chi sylwi rhywbeth pan dwi'n gafal yn y bochdew yma. Pa mor fach ydi o o'i gymharu a'n llaw i. Chi weld o? Mae o'n tiny. Mae'n llaw i'n edrych fel llaw cawr mawr. Wrth alo. A pan dyn ni yn meddwl am Dduw, dyn ni'n gorfod sylweddoli pa mor fawr ydy Duw. Mae Duw mor fawr. Tu hwnt i beth dyn ni'n gallu meddwl. Dych chi'n meddwl am yr adeilad tala dych chi erioed gweld. Neu yr môr mwyaf, neu'r pwll dyfna. Neu rhywbeth lledan, ffordd lledan. Mae Duw yn uwch ac yn ddyfnach ac yn lletach na hein i gyd. Ond mae o'n dal ni yn ei law. Pan dwi'n dal yr bochdew yma, tasa hwn y bochdew go iawn, dwi'n dal o, mae'n llaw i gadw yn saff. Sa'n byd yn gallu brifo'r bochdew na wan. Sa'n byd yn gallu bita fo. Sa'n byd yn gallu chwthu arno fo. Glychu o. Brifo fo. Dim byd, achos mae'n llaw i. Mae o'n mor fach, a'n llaw i mor fawr. Mae'n gadw yn saff. Mae Duw gymaint yn fwy na hyd yn oed hynna. Mae Duw mor fawr. A mae'n dal ni yn ei law. Mae yna lot o adnodau yn y Beibl sydd yn sôn am llaw Duw yn dal ni, llaw Duw yn arwain ni, yn gofalu amdano ni. Dyla hwnna'n ei dim o'r rili saff, dyla. Mae Duw yr un dyn ni'n gwybod sydd mor fawr yn dal ni yn ei law. A dyna'r gan da ni'n mynd i ganu nesaf. I'm
Diolch yn fawr iawn Fion, ac i'r plant hefyd am ein atgoffa ni eto am fawredd y Duw rydym yn ei addoli. Bore yma, da ni wedi gwahodd Rhodri Glyn i bregethu yn ein hoedfa ni. Da ni'n ddiolchgar iawn iddo fo am y paratoi sydd wedi bod o flaen llaw ac am recordio hi'n yn bregethu. Proses sydd ddim yn hawdd nac yn bleserus chwaith allai sicrhau i chi. Mae Rhodri yn weinidog ar Eglwysi Bro Aled ac yn briod â Gwenno, a mae ganddyn nhw 2 ferch fach, Llio a Lleici. Ond cyn i Rhodri bregethu, da ni am ganu diolch am y groes Ior, emyn sy'n mynegi cariad at Iesu. Diolch am dy gariad. Diolch am dy ddwylo briw. Yn dy waed fe olchaist fi, cofleidiaist fi a thfaddeiant a thras. Geiriau rhyfeddol, geiriau sy'n troi i addoliad. Dyrchafedig yw, Iesu gwir fab Duw, a nwylid y nefoedd, aeth i'r groes, teilwng yw yr oen. Diolch am y groes Ior, diolch am y Cris a deles ti, cares ti pechodau ni a'n haru, rhyfeddol yw dy ras. Diolch am dy gariad, diolch am dy ddwylo briw, yn dy wedau olchais ti, cofleidiais ti a thfaddeuant ti a thras. Teilwng yw yr oen, ar ei orsedd fi, fydd ddigon o'r coronw di, a'r holl coronau'n llun. Dyrchafedig yw, Iesu gwir fab Duw, a nwylid y nefoedd aeth i'r groes, teilwng yw yr oen, teilwng yw yr oen. Diolch am y groes Ior, diolch am y Cris a deles ti, cares ti pechodau ni a'n haru, rhyfeddol yw dy ras. Diolch am dy gariad, diolch am dy ddwylo briw, yn dy wedau olchais ti, cofleidiais ti a thfaddeuant ti a thras. Teilwng yw yr oen, ar ei orsedd fi, fydd ddigon o'r coronw di, a'r holl coronau'n llun. Dyrchafedig yw, Iesu gwir fab Duw, a nwylid y nefoedd aeth i'r groes, teilwng yw yr oen, teilwng yw yr oen. Bore da, a chroeso cynnas i chi i'n stydi fi yma yn Llansannan. Mae hi'n hyfryd cael cyfle i'ch cyfarchu fel aelodau Capel y Ffynnon Bangor, a hefyd i mi gael diolch i chi am rannu'ch gweinidog hefo ni yma ym Mro Aled dydd Sul dwytha. Oeddan ni'n falch iawn o gael gweinidogaeth Dafydd, a dwi'n gobeithio eich bod chi gyd yn cadw'n iawn, a bod chi wedi profi Duw yn eich cynnal chi trwy'r cyfnod rhyfedd dwytha yma
lle da ni wedi bod yn cyd-addoli mewn ffurfiau gwahanol. Yma am Roaled, da ni wedi bod yn dilyn cyfres trwy lythyr Paul at y Philippiaid. Ac yma wedi bod yn gryn anogaeth i ni i weld sut oedd Paul yn annog Cristnogion Philippi i fod o mewn caethiwed yn methu bod hefo nhw oherwydd i fod o mewn carchar. A mae wedi bod yn helpu ni hefyd i weld beth sydd yn bwysig i ni fel Cristnogion, ac yn wir sut ydym ni'n delio a sefyllfaoedd gwahanol yn bywydau ni. Y bore yma, da ni am droi at ddiwedd y trydydd benod Paul at y Philippiaid. A da ni am ystyried chydig o wersi i ni'n hunin a'n benodol yn hagwedd ni at yn bywydau fel Cristnogion. Ac wrth wneud hynny, mi fyddwn ni yn edrych ar 2 ddarlun a rhybydd. Tybed sut ydych chi'n gweld eich bywyd? Ydych chi yn gweld eich bywyd fel taith? Fel brwydr? Neu o bosib eich bod chi'n teimlo bod chi yn crwydro o un peth i'r llall? Mae yna ddywediad arbennig sydd yn boblogaidd neu'n gofiadwy yn America, oherwydd i bod o'n rhan o'i datganiad nhw annibyniaeth, sy'n sôn am life, liberty and the pursuit of happiness, sydd yn awgrymu bod o'n ddwfn yn meddylfryd America bod bywyd yn ymwneud â rhyddid a'r gallu i geisio bod yn hapus. A'i felly, da ni'n gweld yn bywyd un ymgais hir i fod yn hapus? Mae Paul yn y rhan yma o i lythyr o at y Philippiaid yn gweld ei fywyd o mewn ffordd arbennig. A mae o'n annog Cristnogion Philippi yn enwedig y rhai eiddfed i wneud yr un fath. Ar gychwyn y drydedd benod, mi oedd o yn siarad yn onast iawn am ei fywyd ei hun, lle mae o yn cyfadda bod popeth yn ei fywyd o wedi cael ei droi ben i weired pan ddath o wyneb yn wyneb ar arglwydd Iesu Grist. Cynt, mi oedd o wedi bod yn dibynnu ar ei linach, i etifeddiaeth, i lwyddiant o yn cadw'r gyfraith i ddewig. Ond ar ôl dod i berthynas hefo Iesu Grist, mae o'n deud bod o'n cyfri y cyfan yn sbwriel oherwydd mor ardderchog oedd nabod Iesu Grist a cael derbyn o'i gyfiawnder o. Amcan mawr Paul yn ei fywyd o hynny mlaen felly oedd adnabod Crist, adnabod grym ei atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau hyd at gyrraedd at yr atgyfodiad oddi wrth y meirw ei hun. Dyna ni, felly. Job done. Paul wedi cael maddeuant, wedi cael ei dderbyn gan Dduw, Paul hefo gobaith sicr trwy Iesu Grist a'i gyfiawnder, fel y gall o fyw gweddill i fywyd yn ista nôl yn hamddenol, yn disgwyl i bopeth gael ei roi ar blat iddo fo. Na. Bod Paul wrth gwrs yn pwysleisio gras Duw mewn achubiaeth, ac mae derbyn y cyfan o fendithion Duw trwy ffydd yn Iesu Grist mae'r pechadur yn ei wneud, dydy o ddim am funud yn awgrymu y dylia hynny arwain at fywyd o ddiogi neu esgeulistod ysbrydol ar ran unrhyw Gristion. A dyna pam o adnodau 12 ymlaen, mae Paul yn datgelu i Gristnogion Philippi be ydy agwedd o at ei fywyd. Adnod 12 i 40. Nid fy mod eisoes wedi cael hyn, neu fy mod eisoes yn berffaith, ond rwyf yn prysuro ymlaen mwyn meddiannu'r peth hwnnw y cefai sinau ei fwyn fy meddiannu gan Grist Iesu. Gyfeillion, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei feddiannu, ond un peth, gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn ac ymestyn yn daer at yr hyn sydd o'r tu blaen, yr wyf yn cyflymu at y nod, i ennill y wobr y mae Duw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Be mae'r apostol Paul yn ei ddeud ydy, dwi'n di cyrraedd eto. Dwi'n di dderbyn o, dwi'n di feddiannu fo yn llwyr eto. Hynny di, dydy adnabyddiaeth o Grist ddim wedi dod i berffeithrwydd. Ac wrth gwrs fydd o ddim yn y bywyd hwn
a ninna'n yn cnawd pechadurus. Ond mae Paul yn deud bod o'n ymdrechu i dyfu wrth adnabod Crist yn well trwy gydol i fywyd. Da ni'n dod i ddeall yn y fan yma felly lle mae Paul yn mynd ar y daith i fywyd o, a lle mae o'n edrych wrth fynd ar y daith honno. A tydi'r amcan neu'r nod sydd ganddo fo ddim yn unrhyw fath o surprise i unrhyw un sydd wedi darllen y llythyr yma at y Philippiaid. Oherwydd bod Paul wedi deud yn barod i mi Crist yw byw ac elw yw marw. Y darlun mae Paul yn ei ddefnyddio ydy un o athletwr yn rhedeg ras trwy choelio ei sylw ar y nod sef y llinell derfyn, a bod pob gewyn a chyhyr yn cael ei mystyn a'i dynhau mwyn gwneud yn siŵr i fod o'n cyrraedd y nod sydd wastad yn ei olwg o. I rei ohonych chi fydd yn edrych ar newyddion yr wsos dwytha, mae'n debyg i chi glywed bod Clwb Pêl-droed Lerpwl wedi ennill y gynghrair yn Lloegr am y tro cyntaf mewn 10 mlynedd ar hugain. Ac yng nghanol yr holl sylw, a'r holl gwestiynau a chyfweliadau, mi nath na un o dîm Lerpwl allu crynhoi agwedd y tîm at hyn i gyd. Aelod o'r tîm sydd digwydd bod yn gapten tîm rhyngwladol yr Alban. A'r gair nath o ddefnyddio i ddisgrifio agwedd y tîm oedd relentless. Faint bynnag o lwyddiant maen nhw wedi gael, faint bynnag o gema maen nhw wedi ennill, i hagwedd nhw ydy mwy a mwy o waith calad, mwyn ceisio cael mwy a mwy o lwyddiant. Ac i ryw radda, dyna bwyslais yr apostol Paul hefyd. Diom di cyrraedd. Dydy o ddim wedi cael yr hyn y mae o yn ei chwennych yn derfynol ac yn gyflawn, mae o isio nabod Crist yn well. Ond wrth gwrs mae o yn ei nabod o fel arglwydd a gwaredwr yn barod trwy ffydd. Mae adnod 13 yn deud wrtha ni i fod o wedi cael ei feddiannu gan Grist, ond mae yna gymaint mwy i'w brofi. Mae o am dyfu yn fwy fyth yn ei adnabyddiaeth o Grist, ac wrth wneud hynny, wrth gwrs, cynyddu yn ei fawlo a'i wasanaeth o mwyn ei arglwydd. A i felly, da ni yn gweld yn bywyda, os da ni wedi rhoi yn ffydd yn Iesu Grist. Da ni yn cadw'n llygad yn prysuro at y nod, yn cyflymu at y nod. Da ni'n rhoi yn hunin yn llwyr yn bywyda personol ac yn hymrwymiad i'r eglwys mwyn tyfu i nabod Crist a bod yn ddisgyblion mwy ffyddlon iddo. Be di'r pethau yn bywyda ni ella sydd yn gwneud i ni edrach o'n cwmpas yn y ras, os liciwch chi? Neu edrach yn ôl yr hyn mae Paul yn deud nad ydi o am i wneud? Ella na cyfnod o fendith eithriadol a chynnwrf ysbrydol da chi wedi bod yn rhan ohono fo. A bod o'n tynnu'ch sylw chi oddi wrth eich perthynas chi a Christ rwan oherwydd eich bod chi yn hel atgofion yn hiraethus. Neu ella, fel Pedr pan oedd o'n cerdded ar y môr, mae'n bosib na stormydd bywyd sydd yn tynnu'ch sylw chi oddi wrth Grist fel y nod. Y stormydd a tonna brawychus y sefyllfa da chi ynddi hi ar hyn o bryd sydd yn gwneud i chi droi'ch golwg oddi wrth Grist. Ac wrth wneud hynny, wrth gwrs, golli'ch golwg ar pwy sydd yn eich gwarchod chi, a'r wobr sydd ar y gael ac sy'n gwbl ddiogel i bobl Crist oherwydd bod y gwaredwr wedi ennill buddigoliaeth ar yn rhannu ar y groes. Sylwch hefyd yn yr hyn mae Paul yn ei ddeud nad oes na ansicrwydd yn ei eiria fo, bod o'n sôn am ras a nod a gwobr. Yn wahanol i sut mae rhai pobl yn dehongli geiriau Paul yma, dim gobeithio am y gorau mae o, yn meddwl o bosib y bydd o'n ddigon da yn yr hyn mae o'n ei wneud i ddiw i dderbyn o. Na. Mae Paul yn gwybod i lle mae o'n mynd. Mae'r nod yn gwbl glir yn ei olwg o a mae o'n benderfynol o gyrraedd y nod trwy nerth yr ysbryd glân. Ac mae o'n llawn hyder y bydd o'n derbyn gwobr gan ddiw ar ddiwedd y ras diwedd i fywyd. Ac wrth gwrs,
nid ar sail i berfformiad y mae'r wobr yn cael ei rhoi, ond oherwydd gras Duw. Ac mae'n digwydd trwy alwad Duw i rhywun ddod i brofi y cyfan sydd gan Dduw ar gyfer ei bobl yn Iesu Grist. Duw sy'n fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Ella bod y darlun yma o athletwr yn torri'ch calon chi ar hyn o bryd. Ella bod chi ddim yn teimlo fel athletwr. Ella bod chi ddim yn teimlo bod eich bywyd chi fel ras, oherwydd bod eich gwendid chi neu'ch sefyllfa chi yn eich digaloni chi. Ond mae rhaid i ni fod yn ofalus iawn nad ydym ni yn dehongli geiriau Paul yn fama mewn rhyw fath o derma athletwr elit, yn hytrach na bod ni'n cymhwyso nhw i'n sefyllfa ni rwan. Os ydych chi mewn poen corfforol difrifol ac yn methu gwneud lot o bethau, neu mewn cyflwr o drybini mewn unrhyw ffordd yn feddyliol, yn emosiynol, lle bod yna sefyllfa deuluol anodd. Y cwestiwn ydy, ydych chi'n parhau i geisio yr arglwydd, ceisio Crist? Ydych chi'n agor eich calon o'i flaen o? Ac yn benderfynol o frwydro yn erbyn pechod yn eich bywydau? Os ydych chi, mi ydych chi yn rhedeg y ras, mi ydych chi yn parhau i fod yn cadw'ch golwg ar y nod, yn cyflymu tuag at y nod. Cofiwch, be mae Paul yn dweud ydy nid gwobr i'r un cyflyma i ennill y ras sydd yn cael ei gyfeirio ato fo, ond gwobr i'r rhai sydd wedi cael ei galw yn effeithiol gan Dduw ac sydd yn eiddo i Iesu Grist. Cofiwch be ddudodd Iesu i hun yn Mathew 10:22. A chas fyddwch gan bawb o achos fy enw i, ond y sawl sy'n dyfal barhau i'r diwedd a gaiff ei achub. Felly y darlun cyntaf ydy byw yn bywyd fel athletwr yn cyflymu tua'r nod, a'r nod hwnnw yn gyson yn golwg. Dyna'r apel mae Paul yn ei roi i Gristnogion Philippi. Mae o'n dweud, gwrandwch ar yr hyn dwi'n dweud a dilynwch esiampl y dwi yn ei byw wrth drio efelychu Crist a Christnogion eraill sydd yn byw yn yr un ffordd. Ac yna, mae yna rybydd yn dod. Da ni ddigon cyfarwydd ar hyn o bryd yn dydan o weld newyddion yn sôn am esiampla da yn cymunedau ni, gweithwyr iechyd a gofal enghraifft yn aberthu mwyn cynorthwyo eraill. Ond wedyn, weithiau, yn yr un bulletin, mi gawn ni rybuddion chwyrn o bobl sydd wedi bod yn ffôl yn talu dim sylw i'r rhybuddion a'r rheola ac yn gwneud niwed iddyn nhw eu hunain ac o bosib yn beryg iawn wrth ledeunu'r haint i bobl eraill hefyd. A mae Paul yn neidio o esiampla da i rybuddio hefyd. Mae o'n rybuddio nad ydy pawb fel yr esiampla da yma. A mae'r cywair yn newid ganddo fo yn y fan yma hefyd. Oherwydd mae o'n cychwyn sôn am bobl y mae o wedi cyfeirio at nhw droion o'r blaen mewn dagra, oherwydd bod i bryd nhw ar bethau tra gwahanol i'r hyn y dylia y bod Cristnogion a'i bryd arnyn nhw. Mae bryd y bobl yma ar bethau deiarol. Cwbl maen nhw eisiau wneud ydy porthi i chwanta, i plesera, i synhwyra nhw i hunin, a maen nhw'n ymfalchio yn yr union bethau dylia fod yn pericwylydd iddyn nhw. Di'r bobl yma ddim ar yr un ras, ar yr un daith a Cristnogion yn ôl Paul, achos be mae o'n ei galw nhw ydy gelynion croes Crist. Nhw i hunin sy'n bwysig yn unig, gwneud be mae nhw isio, ac yn dorcalonus mae Paul yn deud wrth wylo, distriw fydd i diwedd nhw. Mae'r Cristion sydd â'i olwg ar Grist yn edrych ymlaen at dderbyn y wobr o fod yn etifedd bywyd tragwyddol trwy'r ras Duw. A mae o i fyw bywyd cwbl wahanol i'r rhai yma sydd yn elynion croes Crist, sydd ar ei ffordd i ddistriw a'i bryd ar bethau deiarol. A mae'r cyfeiriad at elynion croes Crist yn ddadlennol iawn, oherwydd mae Paul mewn llythyr arall o'i eiddo yn deud mae dyma un o'r gwahaniaethau mawr rhwng Cristnogion
a rhai sydd heb gael I geni o'r newydd gan yr ysbryd glân. I'r Cristion, mae'r ffaith bod Iesu Grist wedi cymryd yn cosb ni arno fo'i hun wrth farw ar y groes am yn pechod ni yn achos I lawenhau da ni'n ymffrostio yng nghrous Crist. A mae'r gair am y groes yn newyddion da yr ydyn ni'n rhannu a phobl yn byd ni. Mae'r cyfan yn dangos daioni, cariad a gallu Duw. Ond i'r rhai sydd ddim yn credu, mae'r newyddion am Iesu'n marw ar y groes yn lol, yn ffolineb. Dyma be mae Paul yn ei ddeud hennod gyntaf I lythyr cyntaf at y Corinthiaid. O blegid y gair am y groes, ffolineb yw i'r rhai sydd ar lwybr colledigaeth, ond I ni sydd ar lwybr iachawdwriaeth, gallu Duw ydyw. A da ni am orffan bore yma hefo ail ddarlun Paul, wrth iddo fo atgoffa'r Cristnogion lle mae'r Cristion yn perthyn neu'n fwy penodol I bwy mae'r Cristion yn perthyn. Os ydy y Cristnogion yma yn Philippi yn perthyn I Grist trwy ffydd, yna maen nhw'n perthyn I deyrnas wahanol i'r rhai sydd ar ei ffordd I ddistryw, am I bod nhw'n disgwyl achubiaeth o ffynhonnell wahanol. Adnod 20. Oherwydd yn y nefoedd y mae ein dinasyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd yr ydym yn disgwyl gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Mae dinasyddiaeth wedi dod yn fatar o bwys mawr yn ystod y blynyddoedd dwytha yma hefo'r holl anghytuno gwleidyddol hefo Brexit. A mae dinasyddiaeth I lle ydych chi, pa wlad ydych chi'n dinesydd ohoni, yn mynd I effeithio ar yn bywyda ni mewn ffordd real iawn. Nifer ohonoch chi dwi'n siŵr yn nabod mrawd yng Nghyfrath sydd yn Americanwr, a pa maen nhw fel teulu yn teithio ar draws yr Iwerydd, mae I ddinasyddiaeth Americanaidd yn golygu bod gynno fo hawl I fynd I giw gwahanol pa mae o yn trio mynd mewn i'r wlad. Nid deud mae'r apostol Paul bod dinasyddiaeth y nefoedd mewn rhyw ffordd yn rhoi pasbot at Dduw, ond yn hytrach mae o yn amlygu bod Cristnogion yn barod yn etifeddion y deyrnas, yn blant Duw ac yn gyd etifeddion â Christ. Felly, yn wahanol I elynion croes Crist, sydd a'i meddwl ar bethau daearol, mae Cristnogion a thyrngarwch rhagorach. Tyrngarwch at Grist, dinasyddiaeth yn y nefoedd sydd I fod I effeithio ar bob agwedd o'i bywyda nhw, wrth iddyn nhw wasanaethu ac ymddiried mewn arglwydd sydd ddim yn cymharu ac unrhyw deyrn neu arweinydd a welwn ni o'n cwmpas yma ar y ddaear. Achos wrth gwrs, yng nghyd-destun y llythyr yma, coloni Rufeinig oedd dinas Philippi. Mi oedd dylanwad yr ymerodraeth Rufeinig yn anferth. Ac yn y dyddiau hynny, mi fydda gymaint o bobl o gwmpas y Cristnogion Philippi yn credu mai yr ymerawdwr Cesar oedd yr arglwydd a'r gwaredwr. Fydda'n dod â heddwch iddyn nhw ac yn ei gwarchod nhw rhag I gelynion. Ond I Paul, ac I nina sy'n credu yn Iesu Grist, dos am cystadleuaeth nag oes. Nid dinasyddiaeth Rufeinig, Brydeinig, nac Americanaidd sy'n cyfri am dragwyddoldeb, ond dinasyddiaeth nefol. Oherwydd mae'r arglwydd a'r gwaredwr byd-eang, Iesu Grist, yn y nef, ac o'r fan honno y bydd o'n dychwelyd I farnu'r byw a'r meirw un dydd. Felly, wrth orffan, gaich annog chi I ofyn I chi'ch hunin. Be di nod yn bywyd ni? Lle da ni'n mynd? Ar be da ni yn canolbwyntio? Yda ni'n ddinasyddion y nef trwy ffydd yn Iesu Grist? Neu yda ni yn hytrach a'n bryd ar bethau daearol yn unig? Gwrandwch ar rybydd yr apostol Paul. Yda ni wedi cael yn meddiannu gan Grist, ac felly'n edrych ymlaen yn eiddgar at gael I adnabod o'n well, ac yna yn y diwedd cael I weld o wyneb yn wyneb. Oherwydd dyna fydd y wobr I Gristnogion pob oes ynde.
Oherwydd awdurdod di-gyffelyb Iesu, mi fydd o'n dod â Christnogion i brofi'r wobr yn gyflawn. Cyrff gogoneddus wedi cael ei atgyfodi. Profi holl ryfeddod tragwyddoldeb hefo Duw a'i bobl yn gweld Iesu fel ag y mae o, heb unrhyw bechod, galar na phoen i amharu ar yn llawenydd na'n mawl. Ai dyna'n dinasyddiaeth ni? Dwch ni orffan felly, yn canu geiria Pantycelyn. O nefol a ddyfwyn oen, sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith yn ef yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn, a thras, a thgariad drud, sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Dwch ni weddio i orffan. O ddiwein tad, da ni'n gofyn y byddi di ar waith yn nom ni, yn amlygu i ni fawredd Iesu Grist. Be mae o'n i olygu i fod yn ddiogel yn ddyfo, wedi derbyn o'i gyfiawnder o, ac yn dyheu am gael ei adnabod o yn well ddydd ar ôl dydd. O Ysbryd Sanctaidd, bydd ar waith yn bywyda ni i ddangos i ni lle yr ydyn ni a'n bryd ar bethau anghywir, lle ydyn ni'n edrych yn ôl neu o'n cwmpas yn hytrach na chyflymu at y nod. A derbyn yn mawl a'n diolch ni, bod yn etifeddiaeth ni, bod yn dinasyddiaeth ni'n ddiogel oherwydd buddugoliaeth Crist y Gweredwr. Bydd hefo ni bendithia ac arwain gan bod ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen.